ลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะไม่ได้มีเฉพาะแต่ผู้สื่อข่าวคนไทยเท่านั้นนะคะที่จะติดตามกันทุกเรื่องทุกมุมมองเลยนะคะตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งไปจนถึงการเลือกตั้งและผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นค่ะแน่นอนว่าผู้สื่อข่าวต่างชาติก็จับตามองกระบวนการทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะเมื่อย้อนไป1 ปีหลังจากเกิดเหตุการสลายการชุมนุมของกลุ่มนปช.เมื่อเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะการเลือกตั้งครั้งนี้ย่อมจะเป็นที่จับตามองมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ดิฉันจะคุยกับผู้สื่อข่าวต่างชาติชาวศรีลังกานะคะที่ปีที่แล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์การเมืองและได้ติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับประเทศไทยมาตลอด9 ปีค่ะคุณมาวันมากันมาคานะคะเป็นอดีตประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างชาติประจำประเทศไทยด้วยค่ะ Thank you Marwan for joining us and thank you for coming to our studio. Marwan, as you covered riot last year with the protest of the red shirt, and this year we are going to have election, what would be important point among foreign journalists to look into Thailand with this election? Well, I think the one issue that most people will keep in mind is the political wounds that the country has to grapple with. The wound has not healed, and no doubt references will be made and to the violence of last year and the social divisions that emerged last year will serve as the backdrop in the way they cover the elections and how they interpret the themes unfolding in the run-up to the poll in July.คุณมาวันบอกว่าแน่นอนนะคะในการนำเสนอของผู้สื่อข่าวต่างชาติในครั้งนี้ก็จะต้องพูดถึงเรื่องของความแตกแยกในสังคมไทยที่เกิดขึ้นและผลพวงความขัดแย้งทางการเมืองที่กำลังเป็นบาดแผลร้าวลึกในสังคมไทยนะคะประเด็นเหล่านี้ก็จะต้องปูไปเป็นข้อมูลพื้นฐานเวลารายงานข่าวในกลุ่มของผู้สื่อข่าวต่างชาติเวลามองบริบทของประเทศไทยโดยรวมค่ะ Last year with covering of riots, foreign journalists has been criticized a lot on the way of presenting the news about Thailand of being too simple, of summing up that it was a class war of Thai people. So this year, do you think you will have to be aware of simplicity in reporting about Thailand? Well, look, I mean, journalists around the world, not just in Thailand, especially foreign journalists, are familiar with criticism, and it's part of your job.I think last year the criticism probably was a bit emotional, but I think and hopefully journalists learned how they should approach Thai story, and I would expect the coverage to be fair and balanced in putting what happened last year into perspective and looking ahead with the polls. And how do you see the complexity or what's quite sophisticated about situation in Thailand? What do you see the subtlety which is happening? So I think the foreign journalists were criticized for simply describing it as a rich versus poor issue, town versus country issue, Amat versus Prai issue, and of course the criticism always would refer to Thaksin, former Prime Minister, who is far from an Prai, you know, he's a billionaire. So where does that fix it? I think the complexity of the story, no doubt, is something we are trying to follow, but it's part of our job as journalists to try and synthesize these complexities into simple and clear storylines. And I think we hopefully we'll bring those things out in our story this time. Yeah. ดิฉันถามกับคุณมาวันนะคะเรื่องของผู้สื่อข่าวต่างชาติปีที่แล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเรื่องการนำเสนอภาพเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะว่าการอธิบายอาจจะง่ายเกินไปเพราะว่าอาจจะอธิบายกันว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นสงครามระหว่างชนชั้นนะคะคุณมาวันก็บอกว่าเรื่องนี้ก็คงจะห้ามการถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ต้องทำหน้าที่แล้วก็พยายามที่จะเห็นความซับซ้อนที่เกิดขึ้นเรื่องของการอธิบายที่มักจะพูดกันว่าเป็นสงครามระหว่างคนรวยคนจนคนเมืองคนชนบทหรือว่าเป็นสงครามระหว่างอำมาตย์และไพร่เหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผู้สื่อข่าวต่างชาติก็จะต้องพยายามทำความเข้าใจเช่นกันนะคะและคุณมาวันก็บอกว่าจะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างสองขั้วเฉยๆก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวต่างชาติเข้าใจแล้วว่าเป็นความซับซ้อนที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ So as you said from the beginning that this is quite a
very significant election for Thailand. But I read in Asia Times today that it's quite a political crisis. And after the election, the third round of battle of conflicts can happen again. Do you agree with that? Well, there are a few themes or few possibilities that can emerge. One possibility is that the Democrat Party will win. I think the way the party list has been expanded from 80 last time to 125 this time favors the Democrat Party, because the party list is something where they seem to have scored well as opposed to the constituency list. So let's say, for instance, the Democrat Party wins and the red shirts, the Pheu Thai, realize that it was a free and fair election. That would be clearly an occasion for Thailand to move forward towards peace. Because one of the complaints the red shirts have always made and was behind their anger was this sense of being disenfranchised. So the coup disenfranchised them. The 2007 election resulted in two of their parties being disenfranchised. So the concern is where this will fit in, and if the Democrat Party wins, the red shirts will have no legitimacy to say that we need to come on the streets again, because the disenfranchised argument will not exist anymore. So that's one theory. Yeah. What about the other side of the story? Other side of the story is, if the Pheu Thai wins, the question is, if the Pheu Thai wins, the Pheu Thai government, whether it's the only party or the coalition, will be let to govern, or whether we will see greater forces, more powerful forces, step in and drive the Pheu Thai out of government, the way it was done with the coup of 2006 and the politics that unfolded in Thailand in 2008. So if that happens, then you're going to see what we have witnessed exploding again and expanding. So there will be genuine anger, because the disenfranchised argument, sense that our votes don't count, which is what is at the heart of the anger, will have every reason to play out. Yes. ดิฉันถามคุณมาวันนะคะเรื่องของการวิเคราะห์ผลที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะมีผู้สื่อข่าวต่างชาติบางท่านมองไว้แล้วว่าครั้งนี้กำลังถือว่าเป็นวิกฤตทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นและแม้การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเกิดการต่อสู้ตามท้องถนนเป็นครั้งที่3นะคะเรื่องนี้คุณมาวันก็มองว่าครั้งนี้ถ้ามองด้านหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็มีโอกาสสูงที่จะชนะเพราะว่าการเปิดให้มีสสบัญชีรายชื่อถึง125คนจากที่เคยเปิดให้มี80คนก็มีความเป็นไปได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะชนะในครั้งนี้และถ้าชนะตามกระบวนการเลือกตั้งจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนปช.ยอมรับก็จะทำให้ประเทศเดินต่อไปข้างหน้าได้หลังจากการเลือกตั้งที่ทุกฝ่ายยอมรับว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างเสรีและยุติธรรมนะคะแต่อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือมองว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยชนะแต่ว่ามีการไม่ได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเดินไปข้างหน้าหลังจากผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นการมองใน2ทฤษฎีนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะค่ะ What about the role of smaller parties as you have been following? Well, actually, more than smaller parties, another important element or another scenario that we got to follow is the no vote group. See, because the no vote group is supported by the PAD, the yellow shirts. Yes. And the reason why they took to the streets in 2006 is they feel that this whole notion of elections is fraudulent, right? And they are now putting their idea into the hat. If many people buy the argument, support the cause,
and come out in great numbers to support the no vote group, then they have some legitimacy. They have a legitimacy to the position that elections are fraudulent, and they can very well continue forward. But if very few people support the no vote argument, then they have no credibility to make this argument in the future, because they tested the idea and not many people backed it. So I think it's good that you're having a group like the PAD, the yellow shirts, asking people to back the no vote campaign. It is important because these were all elements that have shaped Thai politics since 2006. You see the campaign for vote no is part to democracy as well. It's important, yeah. ค่ะดิฉันก็ถามถึงเสียงอื่นๆบ้างนะคะที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์คุณมาวันก็มองไปถึงเรื่องการรณรงค์ให้โหวตโนของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะมองว่าเป็นการเปิดโอกาสอีกด้านหนึ่งให้ประชาชนได้ส่งเสียงว่าถ้าไม่พอใจบรรยากาศการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นก็โหวตโนกันนะคะหรือว่าไม่ประสงค์ที่จะลงเสียงให้กับพรรคใดถ้ามีคนมาลงเสียงกาช่องนี้เยอะๆก็จะเป็นการเปิดโอกาสแสดงพลังของคนอีกกลุ่มหนึ่งในสังคมจริงๆแต่ว่าถ้าผลของกลุ่มที่โหวตโนมีไม่มากก็แสดงว่าคนที่สนับสนุนกลุ่มนี้มีไม่มากเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เป็นการดีนะคะที่เปิดให้มีการลงคะแนนในเรื่องของโหวตโนในสายตาของคุณมาวันค่ะมาวัน you have been to the northeast to Khon last week what's the atmosphere what's the sentiment among people that you can feel Actually I was there 2 weeks ago and clearly there is anger among people who are sympathetic to the red shirt cause, and the anger is this feeling that there hasn't been justice as a result of what happened last year at the crackdown, and I think this need for justice, need for truth was quite manifest actually when the red shirts had their first year anniversary on May 19th. So it's no different to what one saw at Ratchaprasang on May 19th is what you also what I encountered in Khon Kaen, and I would imagine that the Pro-Thai party will tap this anger going into the polls. So, and it clearly, it's events like this or occasions like this that confirm the view among journalists, that is a foreign journalist, that the political wounds have not healed. Do you plan to go to the south at all? Is it Yes, yeah, I think, the south is got quite interesting, but not for, so the big story in Thailand is the social divisions, which everybody is talking about, and that dominates the discussion and debate, but it does not include the issues in the south. It's most northeast, center and stuff. The southern issue is quite different. It's as a result of the violence, the separatist violence that we are seeing, and how the freedom that the separatist groups or the insurgent groups will let political parties campaign. Yes. And that is also a stronghold of the Democrat Party. So the Democrat Party's vote base and the strength of the Democrat Party will certainly come under scrutiny and be tested because they were given 2 years to resolve the conflict, and they have tried some stuff, but from what I understand it has not gone down well. So it's worth looking at these policies in light of the conflict.